Ewodi ebagaine na ewodi ya Masimba ase ensemo ya Gesusu ase rituko ria rero buna enchera eyemo yokoenekia buna obwagachi bw'ekanisa ya St Kizito ria Tirimba Catholic Church yanyarire koba gegoikeranigwa nigo ababwatani aa korwa ase ekanisa eyio naboigo abageni banyara koba goikerana ase ogosasima na maiga yaye banyara koba kobwaterana Ase omoroberio bw'ogosangereria chibesa echirache koba chikweneka ekanisa eyio enyarire koba gekwagachwa, bakoragwa amo nomosike Kefa Sagana anyara nigo anyare koba gagoteba ere omonyene nache koba gakwerwa na koenekia buna onyarire koba gakoenana okoboko kwaye kw'ogokonya gochia ase ekanisa eyio ase boigo anyare koba gakoboria abarai aa banyare koba bagwesokia erio banyare koba bakoyeagacha ekanisa eyio. Neng'ana boigo yanyara koba gekogokerwa Naboigo omofather bw'eparish ya Masimba, Father Robert Onyonga, oyio boigo onyara koba gakwarigania abageni abwo naboigo kogokera okobwaterana gwogosangereria chibesa okwanyara koba gokorekana ase rituko ria rero. Masimba, ase ogotwarigania gocha iga iga ase ekanisa iga ya St Kizito ya Tirimba. Twachaka kobwaterana igoro y'omochango buna moroche enyomba eye, na ekanisa enene. Naende onsi ase ekanisa ya Nyasaye ere, igo omoika omochenu o Nyasaye noro. Ero korwa mambia, na inche na etimu yane ngo twatarire chikanisa chinyinge, igo twacha gokorera noo yarenge ekilele giaito rero, bono twakorire iga omochango, naende etwarenge ng'a nogotema. Igo am also appealing to all the leaders, all the well wishers, mobwaterane amo, toche tochange ekanisa, tochangere ekanisa eye iga ya St. Kizito ria Tirimba, mwegure ebudget yabo is 14 million. Abanto baminto nkoira ribaga eri naende kobakwania mbuya more mwensi? Igo twabwate omochango iga iga ase eng'encho y'ekanisa eye yaito ya St. Kizito ria Tirimba. Abageni baito bachire iga iga batokonyire, mbuya mono sana tiga Nyasae abasenie Mheshimiwa Kefa amo na abande batomire omochango obo ase rituko riaye mbuya mono sana. Lakini moroche ekanisa eye ne ekanisa egocha koira chimilioni ikomi na inye ekero kaa egocha koera. Igo ng'a naende nkoira ribaga eri kobarigania ase omochango onde torakore etariki kianda yaani omotienyi o kianda etariki eyemo, omotienyi o kianda etariki eyemo, naende toratware omochango onde ase eng'encho yogocha kobeka emerangwa, chidirisha, amo na ogochaka amang'ana ye floor. Tang'ana goteba, Naakire mbuya mono, nairaneirie abakristo bonsi, abageni baito mwekese rituko ria rero, twakorire buya. Nyasae atobwatesie, naende buna omofato oito atebire, gochia goika etariki eyemo omotienyi o kianda, naende toche ase obonge tonyare kobwaterana, egere ekanisa yaito enyare kogenderera buya, tonyekore buya, tonyore ase togosasimera araro. Ime y'ekanisa ya Cathedral.